Miren nomás este regalito. Solo me salió 50. Un descuento de 75%. Y vamos a ver. Vamos a ver. Uy, ay, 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 ay. Bueno. Mi casco. Estoy diciendo estupideces en francés. Mis audífonos para jugar en línea. Y un valor de 55 euros. Ya con esto creo que ya hacía mucho. La maneta Elite. Bueno, el mando Elite del Xbox con un valor de 100, no sé, 100 o 70 euros, no recuerdo muy bien. Uf, papu, está súper pesado. Pensé que estaba más, que debería estar más, más o menos, perdón. Que debería estar más liviano o menos pesado. Mi control para escribir. Oui, bebé. Oui. Y mi cargador para la pila del Xbox. Está genial porque creo que debe durar más que las baterías que compré. Hacemos una pausa y regresamos. Y ya estamos aquí. Y como les decía, todo el paquete que normalmente costaba 200 euros, todo el jalón, con las rebajas me costó solo 50 euros. La verdad que está súper bien. Ay, no sé cómo chingados abrirlo. A ver. Qué pinche pedo. Ah, ya lo encontré. Hola, esa sopa. No sé, no sale, güey, no sale. No sale, papus. Aquí está ya. Ya salió. Oh. Bueno, este es el cable USB. Si no me equivoco, para conectarlo al mando. Y aquí está. Bueno, todo viene selladito. Bueno, si se esperaban que saliera la canción de Motel California con Tongo diciendo porque me estafaron, no. Aquí de verdad las rebajas sí valen muchísimo la pena. Y ahí está. Wow, está más grande que mi cabeza estas cosas. Bueno, ya diré si es bueno o no es bueno. Y ahora aquí está también. Uy. Ay, güey, es difícil abrirlo con una sola mano. Chale, está más grande la caja que el muerto, güey. Bueno, aquí está igual. Mira nomás, papu. No chingues,
Ah, no chingues. Trajo. Esta cosa trajo otros audífonos. O sea, me dieron los chingados audífonos y los audífonos. No mames. Bueno, ni pex. Algo es algo, ¿no? Ya decía yo que se me hacía raro que toda la pinche caja y luego la madre esta chiquitita. Bueno. Bueno. Y esta es la batería. Ay, güey. No, también está sellada. Vamos a ver. Güey, lo rompí. No, pues es solo la batería. No me acuerdo cuándo salió la batería del Xbox. Creo que la original, aquí es la marca del Xbox, sale como unos 20 euros. Y ahora mi control, porque este es el que realmente salí súper ganó. Ay, güey, no abre esta madre. ¿Qué pedo? Mucha pinche seguridad. No, pues no. No, pues no más, no. No. Oh, no, tiene protección antitontas. Bueno, regreso 5 segundos en los que corto y ya. Y bueno, ya regresé. Y ahora abrimos. Vamos a abrir. Uy, papu, mira esto. Trae su propia funda, papus. Oral. Y adentro no hay nada, ¿no? Qué elegancia la de Francia. Ay. Y aquí está. ¡Ula! Mira nomás esto. Qué hermosura de control. Bueno, mis hermanos, gracias por ver el video. Hasta la próxima.